Khai leh tuni maitang kimu a pawlkhat kikhutlen thei hih maninah lungdamhuai mahmah inah Zoom tawna i kimuh pen khat hi a, ahi hanginah hih banginah a biakbuk sung mah leitungah inn tampi om hangin Pasian a dinga kisehtuam inn, amah biak nadinga kisehtuam inn ngiatah amah bia dinga pai hih maninah manpha i sa. Ko tua hih lai kong nih vei paina uh hi inah nungkum vai tam lua ahih manin hong pai zo loin tukum hong pai kik thei ka hih manunah lungdam mahmah hi ung cih zong pulak masa nuam ing. Inah zingciang biakpiakna sun hun Nipi ni ah nei ding ih maninah tua zong lungdam khol hi hang. Tuninah i thulu lakna mun Pasian inah deihna nei a hong sam ahihna, call for a purpose cinah deihna nei a Topa inah hong sapna, ahih kei leh ngimna nei a Topa inah hong sapna, tua Lai Siangtho sim ninah a Lai Siangtho a neu 28na, 29na, tua ciang 30, 31 tan tua teng tuni takinah i gen sawm hi inah, zingciang ahih leh a tuam deuh khat hong gen sawm ning inah, Lai Siangtho kong sim zawh cianginah Dimnu inah ama tuahkhak cininah life experience a tuahkhak hong gen leh tua zong i thugen tawh kituak ding ahih maninah amah zong na na sam khol ding hi hang. Roma lian 8 a neu 28 paninah 31 zo hong sim ni ngei. 28na, ama deihna banga sem dingin Pasian in hong sap. Amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teci, a teelkholhsa mite a Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi. Tua ahih manin ama sap mite a sehsa hi a, a sap mite mah amah tawh kipawlin bawl a, amah tawh a kipawlin a bawl mite ama minthanna zong a hawm hi. Hih teng bang ahih khit ciangin bang gen ding om nawn ahi hiam? Pasian in eite tawh hong koppih peuh leh, ahih kei leh Pasian eite tawh hong pang peuh leh, kua in eite hong zozo ding ahi hiam? A kammal i sim Pa Pasian inah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, Dimnu na na sam phot ni. Lungdam ei, Topan hun manpha hong pia inah, ko zong ka nupa un kilawm mahmah hi ung tutung, no tawh hun zat khop ding pen. Pasian in hong it mahmah hi ding hi maw. Ko ah kilawmna le lunglutna le thanopna hong pia ei, tutung no tawh kikholh ding pen. I theih loh kalah a ni nih bang bei ta maw. A kim khat val bei ta hi ziau e. Na nop i sakte pen hun bei pahpah e maw. Nop i sak lohte pen sawtpi. Sawt ni sawtpi mah tawh kibang inah. Ka teci hih Lai Siangtho Romans 8:28 pen ka Khristian nuntakna kei ka pianthak khit kum 44 hi ta. Tua sungah one of my favorite verse hi maw. Ka nuntakna Pasian in hong lak gige e. Khat veivei i telsiam loh om, i tuahte khawng. Ahi zong Topan i hoihna nga na khempeuh sem zel ahih dan. Tua tampi te lakah khat hong gen leng, 94 kum, 1995, 94 kuma ko Shillong a om, cini. Shillong a om ina kei NGO, Christian NGO khat a sem in. Tua ah, tua NGO ten kei tua Grameen Bank kici Bangladesh ah Dhaka khua Grameen Bank minthanpih hi ven maw. Tua ah, tua study dinga kal nih study dinga Delhi lama makaite thum le li pasal tawh kei numei North East India paninah hong ki select inah tua munah va pai e. Bangladesh ah training kal nih. Tua a kal masa penah tua munah ni thum hiam Dhaka a giak inah amau sum hong pia unah kal nih ka tam sung uh ka zat ding uh 10000 hiam amau sum hong pia e. Tua khita lawmten bang gen hiam cih leh Bangladesh pen miguta tam lua kikem un, pickpocket khawng tam ahih ciah, zi na pai uh leh zong na bag khawng hoihtakin kem un ci e. Tua dana ko ni nih ka giah khit uh ciah a guest house neipa pen Muslim tangval khat hinah tua munah kei zong room khatah hong giaksak, kei bek numei ka hih cianga pasalte room tuamah. Tua a zing cianga khuata ah tua Grameen Bank ka mit mahmah tua experience ding training va la dinga zin dek ka hih man khuata ah na teng kim lo ding ahih man, na ut uh leh zi pai un ci, shopping pai un ci, marketing pai un ci inah. Ken zong ka lungsim ah 10000 hong kipia pen guta tam ahih ciah ka guest house a vekin nusia kha leng mang kha leh ci lauthawng e. A vek a kuah e. Tua leh siapa zong sangkah lai, US ah sangkah lai a khuan nga hong pai laitak hinah aman dollar 200 hong pia e. Tua zong kuah behlap lai e. Aman di lau lua in a vek a ka bag a ka kuah pen tua marketing ci ni shopping ka va pai a, banga satpiang khawng, shampoo khawng tuamtuam nek ding khawng lei a ka va pai pen, shop khat a pai sum pia, a nihna ka va pai cianga ka bag ka et leh ka sum bag a na mang. Ka tha zaw gawp e. Oh, Pasian, why hi pah maw? Topa hih foreigner, Delhi, Mumbai khawng hi leh i mel theihte ke kingen thei ding. Hih Bangladesh ah ka mel theih kuamah zong om lo. Bang hanga hih bang hong tuaksak na hiam cih Pasian kiangah ngen e, dong e. Tua ka room ah pai in kei zong kap e. Kei bek numei ka hih ciah ka lawm ding zong om lo ahih cianga. Tua ka lungsimah hih Lai Siangtho Topa nong hopih e. All things work together for good to them that love God. Lord, I don't understand maw. Telsiam lo ka hi. Hih sum man pen bang hang hoih thei ding hiam? Ahi zong I surrender to you maw. Nang khut ah hong ki-ap in, nang thu hi hen. Hih pana nang nong sinsak nop om leh Topa nang khut ah hong ki-ap ing ci. Tua khit lumin ah a zing ciah sum piak pah kul nai lo, a zing ciah pai e. Zing ciah ka pai ciah ka lungkham lua ahih ciah i sum piak ding i ciah kik cianga hotel bill an nek man khawng piak kul ahih ciah pai in ah, ahi zong Pasian, tua thungetna ka neih ciangin ah a masa pen Pasian hong hopih hong dawnna khat pen, ko pen NGO training a pai, khamangthang zong a pai hi lo. Tua hi ciah khamangthang Muslim gam hi a thunget ding cih ka lungsim ah na om kha lo e. Ahi zong ka sum hong kigu ahih ciah numei khat maw, pasal khat, thu um lo khat guk hi teitei ding cih pen kician mahmah maw. Tua hi ciangah Topa kua guk hiam cih thei keng. A gu pen lungtangah Topa hih sum a gukna tungtawnin nangmah hong theih nang, Jesu honpa hong san nang ci a khamangthang a ding thu na ngen. Ka sum mang lo hi leh kingen lo ding e maw. Tua khat Topan hong hopihna thu ngen ngen in ah, tua a nihna, Pasian hong hopih kik bel, praise the Lord, na khempeuh Pasian in pasal hoihtak hong pia, tapa nih hong pia, nasep hoihtak hong pia. Tuate pen praise the Lord cih ding a baihbaih e ve, Pasian lungdam ung ci. Haksatna hih bang na tuah ciah praise the Lord na ci thei hiam? Na cih theih kei le bel na khalam nuntakna naupang thanem mahmah lai cih Topan hong musak e. Aw Topa, kei khalam a picing mahmah ka kisak lai in ah thanem mahmah ka na hih dan Pasian hong kawkmuh e maw. Aw haksatna a zong Topa telsiam keng hi le zong ka lungdam. Tua level tan kitung lo e maw. Telsiam keng Topa hi le zong nang ka siat nadinga na hong tungsak lo cin a, a sia pen zong a hoih pen a hong heisak theih Topa na hih man ka lungdam cih. Tua lungdam thu kohkoh thei ta e maw Topan. Tua field visit a ka na om lai, kei kia quiet time Pasian tawh thungetna hun ka khatna khamangthang a ding thu ngen. A nihna, hih bang haksatna i tuah ciah Topa, praise the Lord. telsiam keng Topa. Ahi zong na tapa Jesu Khrist, kei nuntak nadinga, ken banga honpa ka san nadinga sit lo a hong pia pa in Topa, ka siat nading na hong bawlsak lo. Hih bang ka sum teng mang le zong nang deihna nei a hong mang, hong tuaksak na hih ciang ka lungdam ci e. A nihna. A thumna, ahih leh lungdam thu kohkoh hi ta. Kei ngaihsut dana bel Pasian hong sik ding hi. Ka guest house piak nang Topan hihte hong phalsak, ka tuah ding hong phalsak ahih cianga hong sik nading hi ci ka lungmuang e, ka khamuang, la khong sa e, lasak ka siam loh hang maw. Tua sa inah Dhaka tung kik e. Dhaka ka tun kik ciah, ka guest house ah ka tun ciah, tua guest house neipan bang khat ka sum mansak thei maw. Tua pen ken ka ngaihsut dana bel Pasian in Khristian khat, Bangladesh ah Khristian khat hong sawl a, sum hong pia ding sa e. Ka loh nadinga, kei ngaihsut dan maw, mi ngaihsut dan le Pasian ngaihsut dan a kibat loh dan. Tua pen zing cianga pai ding hi ta. A ciah ding hi ta. A tuni nitak lamtan kuamah hong pai lo e. Kei zong hong patau sim pian ta. Topa nang hong muang ing ci thu ngen veve. Tua a nitak a ka inn ka room pen hong kikiu e. Ka hon le guest house manager Muslim pa hi. Aman sister hong ci e. Nang hih bang ka gam uah nong zin a, hih banga sum na mansak pen dahhuai sa mahmah ing. Ken hong na en en in no na lawmte tawh thu na nget uh khawng hong mu in. Tua ahih maninah ka lungsimah hong suak bang hiam cih leh kal khat sung, kal nih sung na tam sung pen a veka hong maisak ka hi, khat zong hong la lo ding ka hi, ci e. Pasian in, Pasian thu um lote zong zang thei. Ei ngaihsut dan, kei ngaihsut dan a bel Khristian khat hong pai dingin tua ka sumbat teng hong lohsak ding sa e. Ahi zong guest house manager Muslim pa pen Pasian in zang ei ve. Lamdang maw Pasian nasep pen. Tua khit a ka lungdam lua ih za kei zong, "Thank you, brother," ci. Ken kong piak ding, India pan kong tawi khat zong nei lo, kong piak ding. Ahi zong ka neih laklak a ka manpha pen ka Lai Siangtho hi, English a maw, Bible pen. Hih hong pia leng na sang diam ka cih leh, sang ding ci. Na sim diam ka cih, sim ding ci e. Tua ka Bible present kei ve. Tua bang ka sum mangsak kei leng, thu um lo khat pen Bible present lo ding kei ve. Kei NGO training ding a pai maw. Tua dan hin Pasian i nuntakna, Pasian i muan nak leh haksatna, lungkham mangbatna i tuahte zong Topa khut a ap lehang Topan i hoih nanga hong sepsak cih ka teci panna hi. Topan minthanna tang ta hen. Lungdam ei. Tua inah deihna nei a Topa na i nuntakna hong tuaksak ahi cih tua i tel nadinga, Dimnu kiangah tua pen hong gen lecin ci-a ka kinget uh hi inah, Topa inah hih lai-ah thulu a kong lak pen Pasian inah i buaina nangawn zong deihna nei-in hong buaisak hi cih maw. Khat veivei i ci khawng na ngei kei leh, kiphasak lo ding ih cianga, zong na zawng khol kei leng kiphasak lo ding ih cianga, Topa in a thuak nop ding bek a hong koih hi ve aw. Tua ahih maninah, khat veivei ei lam paninah Topa bangci i cih hun na tam mahmah inah, a hiang a manah deihna nei a hong na koih na na hi inah, tuni takinah, thuli tom cikcik inah, thuli inah tua i genna, i gen sawmna mun a neu 28, 29, 30, thum khat gen sawm hi hang. Pasian inah tua i tuah khempeuh sung paninah hong ciam om, promise om inah, hong promise pen hoih nadingin ci ve. Ma, hoih nadingin tua khatna gen sawm hi hang. A nihna, God's purpose, Pasian inah en tua i thuak khawng, i haksat khawng, i sum mansak khawng, ahih kei leh, mi nong cih gawp cih khawng, mi nong simmawh cih khawng, tua teng pen tua cianga bei ding i sak leh, a neu 29na ah Pasian in ngimna khat nei a, tua pen a ngimna pen hih i tuah buaina teng khempeuh pen Khrist i bat nadinginah Jesu i sut nadingin ah aman tua Pasian in geelna na na nei. Tua bek hi loin ah a 30na ah a process, Khrist i bat nadingin ah aman siksan li Topa in ah bawl a. Tua bek hi loin tua a neu 31na ah bang gen nuam hiam cih leh, en tua bang ahih leh en bangci a response ding, en bangci a Pasian geelna dawng ding hiam cih tua tuni takin ah tam lo, tom cikcik in ah na na gen sawm ni in ah. A Lai Siangtho pen mah na dinpih ding uh a kisam in ah, kamsiam khawngin ka kam nal hen la, tua ka gen teng pen dinpih leuteh, buaina ciang tuate taimang thin ahi ve. A hiang Pasian kammal pen tai lo ahih manin maw, a tawntung a mangthang lo ding ahih manin, tunin tua Pasian kammal pen i et dingin deih hi hang. In ah hih lai-ah God's promise, Pasian in bang hong ciam hiam cih leh, den a tua i simna munah bang gen hiam cih leh, to work together for good. Na khempeuh tua i tuahte Pasian in ah a hoih nadingin sem hi, cih tak pen ahi ve. Amah in a hoih nadingin sem hi. Baih kenteh maw, a taktak a ei utdan hi leh i pianthak zawh bangmah tuak se kei leng ut e. Zol hilhial in ah paisuak leng ki-ut e maw. A hiang Topa na tuah ding hong neisak in, tun a gentehna in ah sepna khawngah, i sepna khawngah, tua ciang a minam khawngah, i gam min khawngah, a gentehna in ah, tun zong America khawngah Zomite pen USA pan hong pai ka hi cih pen, bangci ding e, kei America pan ka hi cih pen thupi mahmah ahi ve a taktak a. A hiang Kawlgam pan ka hi va cih den pen baih lo ve. Maw, min pawlkhatte bangin Kawlgam koi lai-a khawng ci lailai e. Ei i Kawlgam hih zahtaka buai a, amau i om lam zong thei mel lo hi leu kilawm e. Tua bangah leitung a i tuahkhakna tampite Topa in ah i hoih nadingin ci ciat e. In ah hih lai-ah R. A. Torrey in ah bang gen hiam cih leh, hih Lai Siangtho kammal Pasian in ah amah itte a dingin i tuah khempeuh i hoih nadingin hong bawlsak hi a cih pen, aman ah lukhap nem mahmah, buaina sunga lukhap nem mahmah tawh kibang hi ci e maw. Buaina om lo hi lo, a hiang i kingak nading om cihna hi ve. Ka tuah laitak nuam kenteh, a hiang Topan deihna nei a hong tuaksak hi cih lungsim hong neisak ding ahih manin ah, tua bek hi loin ah, i Lai Siangtho kammal tua i simna pen in bang ci hiam cih leh, en i thei hi ci ve. And we know that all things works together maw. Bang hih lai-ah i lamen hi zong ci lo, i thei hi. A Greek kammal pen ah tel sitset hi hang cihna hi ve. Hih kammal pen bang dinga tel sitset ci hiam cih leh, Pasian in ah tua i tuahkhak khempeuhte pen hih cia mai ve. I tuahkhak khempeuh pen Pasian khut ah ap leng aman ah i hoih nading a hong bawlsak hi. A hiang i tuahkhak khempeuh khat zong ap loin ei le ei ki-manage leng sihpih lel ding hi hang. Tulai in ah nuntakna zong pua zo nawn lo a, maw, nungta zo nawn lo ci ni in ah, tua bang tam mahmah lakah ei mi bek hi lo, Singapore te bek hi lo, maw, ai ke Malaya tengtengte bek hi lo, koikoi ah, America khawng ah zong, Australia khawng ah zong, khangnote khawng mah in, sia tulai in ah depression nak neih lua cih khawng na tam mahmah hi. Tua bek hi lo, ko kiangah Lamka bangah, Manipur Lamka bangah, tunai diakdiak bang khangno kum 14, kum 17 lak khawng, a sihna hang a kicih ciangin khaugui a si kici mawk e. Tua ahih man tua bang lakah teng hi hang. Nuntakna pen i tuahkhak khempeuh Pasian tate a dingin, Pasian khut ah i ap leh i hoih nadingin hong bawlsak hi cih i thei hi ci ahi ve. A hiang ap loin ah phulin kapkapin, kuaman la hong phawk lo a kahkah cih zong, a khiatna om mel loin maw. Tua ahih man ah tua bang laka genthei taka omna, tuni in ah i Lai Siangtho in ah unshakable confidence, i tel sitset a ling zo nawn vet lo dingin, tua Pasian in ah ei a dingin, i hoih nadingin bawl hi cih i thei hi. Tua pen tuni in ah i lungsim ah na na koih leng cih deih hi hang. Tua bek hi loin Topa in ah hih buaina sungah bang sin dingin hong deih hiam maw? Topa in ah i theih, i kingak ngamna, ama tungah i kingak ngamna takah Topa in ah na tampi sai in ah. Tua ahih man tuni a hih lai pana hong kamciam pen na tuahkhak khempeuh uh Pasian a khut a i ap tak ciangin ah i hoih nadingin hong bawlsak hi. A gentehna in ah Joseph pen a sanggamten mudah kei leh Egypt tung lo ding maw? Ahih kei leh Potiphar zi in na lunggulh kei leh thong sung tung lo ding. Tua ciang tua thong sungah mangkhiatna na nei kei leh zong Pharaoh mit tan, Pharaoh tan tung lo ding. A sanggamte bawlsiatna pen Pharaoh kiangah tut nadinga Pasian in a gelna na hi gige. Tuni in ah tua sanggamte bawlsiatna ciang ah khawl kha leh bel a la phuah ding khawng ngaihsutsak leng, tun sung khat pana piang laizomte hih zahtaka kimudah maw? Kei a khawng ci leh kilawm e maw? Kei a bang zong sa tuam na hi uh hiam ci leh kilawm e. A hiang tua a sanggamte muhdahna, a zuaknopna uh, a simmawhna teng uh pen Pasian in ah tua khempeuh la-in maw, tua khempeuh la-in ah mi khat a suah nading na na bawl e. Tua ahih man i nuntakna ah Pasian khut in ah ei nuntakna hong uk tak ciangin ah, a mess up, i buaina teng, i buaipihna tam a lomlomte nangawn zong Topa mah in ah tuate a hoih nadingin hong heisak thei. 68 kum in ah, hong sawt mahmah ta hi. 1968 kum in ah Tahan a ka pute in ah, ka pianna pute in ah, no, hua Lamka na om uh, vaimim khawng bek, lo kho a na om uh, Tahan ah tua lai in ah lo khawng kiman mahmah lai ahih ciang, India sum, sumvom 1000, 2000 tawh hong pem thei leuteh, buh lei maw, zang lo lei ding om hi, hong kithawi un ci e. Tua pen ko zong ka lo zuak khin ta. Zuak in ah a pem dinga om khin linlian. Tua pen 69 bei leh lungdam bawl ma a pem ding Tahan ah kici ei ve tua lai. Kei tua lai a, 69 pen ah ken tan 5 sim ta. Ahih leh tua 69 June kha a ka nu si. Ka nu hong sih tak ciangah ka lo uh la zuak khin. Tua ciang a pem ding bek in sam. A tua pem ding bek pen a vaimim lak ding teng tawh tua a kingak bek pen ka nu hong sih tak ciangah ka pa in ah, na nu hih lai-ah phum ih tak ciangin nusia lo ding ci ta leuleu. Tua ciangah Kawlgam pem ding pen ko a khawl kik ka hi ve uh a. In ah ka ngaihsutsut kik ciangah tua lai-in Kawlgam ah na pem leung, kei zong Tahan khawngah maw, Tahan ah na khangkhia dinga tan 5 ka sim kum hi a. Tua ka nuntak nading ka ngaihsut ciang kei zong gamdang khawng peuh tung leng kilawm sa e. Tutan ka nuntak lai le maw, Singapore khawngah zong nasem a ka paina mel kithei lo hi. A hiang ka nu sih pen lungdam nading a om het loh hang, dahna penpen nangawn Pasian in ah a hoih lamah hong bawlsak hi ve aw. Tua pen, tua mi khat kong suah ciang ka cih ciang, kong graduate zawh ciang, Lai Siangtho ah zong kong graduate zawh ciang, Pasian nasem a kong kipiak ciang, Pasian in ah ei mite bek hi lo a namdangte tungah makaihna khawng hong piak ciang, ka nuntakna ka nung et kik ciang, Aw, ka nu sih pen, nu sih pen i leitung bei hi. Ei lam panin ah. Ahi zongin ah tua ka leitung bei ka cih pen Topa in ka leitung kipat nading khat hong bawlsak na hi gige ta cih hong piangsak e maw. Tua ahih man Topa khut ah na supna om lo hi cih tua i mat ding zong i deihna hi in ah. Hih lai-ah Pasian in ah na khat ah hong tonpih ahih leh tua hong tonpihna sungah aman hong paipih suak ding hi ci ve. Buaina khat hong phulsak leh zong tua ama khut ah ki-ap peuh leng aman ah tua hong phulpih ding a, tua lai-ah tua sungah a paisuak mawkmawk maw, ahih kei leh tua sungah khangto zaw ding maw, maw, growing. Pasian in i tuahkhakte pen i khan nading a hong bawlsak e. Topa, Topa mah ci-a, amah beel a, thu ngen a, i cihmawh ngial bang ciang antang a, tua banga amah i buan nadingin Topa in ah hong na hihsak hi in ah. Hih lai-ah Topa in ah all things hi maw, Pasian in na khempeuh ci hi ve. Ute naute, na khempeuh i cih ciangin ah, bang teng om hiam cih leh, hih lai-ah tua na khempeuh i cih pen in ah sum le pai haksatna zong hi thei, cinat lunatna zong hi thei, mi tawh kikal kizopna zong hi thei, innsung haksatna khawng zong hi thei. Maw, nupa kal haksatna khawng zong hi thei. I nupa kal haksatna maw, ahih kei leh u le nau kikal haksatna khawng. Tun zong pawlkhatte in ah, inn lamah sum khak tangtangin, sum en khak tangtangin, en hi a thalawhin, ne ngam lo lianga khak tangtangin, inn lama ten a gina bekin na zang leu zong thu khat, tui khama na kham pawl bang na na om mai thei maw. Tua ciang no thanem mahmah mai thei. Bangbang hileh tuni-in ah a thupi penpen ah na nu a ding, na pa a ding, amau na khak zawh nungsang, nang amau tawh Pasian kikal ah hi ta hi. Nang lam pan a na khak dingte pen i nu vang, i pa vang pen, khak ding na neih laiteng uh na thasial het loh ding uh tua zong deihhuai sa ing. Tuate nangawn zong Pasian khut ah ap leng, ute naute, Pasian in ah i puak zawh loh ding hong puasak lo a, tua ciang en i, ei puak i kisak gige leh Pasian in hong na puakpih na na hi e. Maw, en bel Topa hi ka van lompi gik lua i cih leh a taktaka Topa in hong na puakpih hi kei leh a pua zo lo ding na kihi e. Tua ahih manin na khempeuh Topa in ah hong thuakpih, hong kizoppih. Tua ahih manin Pasian in ah, God never waste a circumstances. Topa in ah i tungah thupiangte khawng amah in ah a mawkna in, supna in ah zang ngei lo a, metna in hong piangsak a, baih tuan kenteh, i tuahkhakte baih kei, leitung khankhat nuntakna ah gam nuam lo hi lo. I ki-ukna nop loh man bek hi a, a leitang nuam lo hi lo. Maw, nek le tak ding zong a kicing lo, a gentehna-in, gam keu lak khawng a teng zong kihi lo. Ahi zongin ah Topa in ah i tuahkhak khempeuh purpose, deihna nei a hong tuaksak hi. Hih tuni-a tua i gen tak pen bang gen nuam hiam cih leh thu umte a ding bek ahi ve. I tuahkhak khempeuh i hoih nangin a bawl cih kammal pen Pasian tawh kizomte a ding bek na hi a, Pasian tawh a kizom vet lote a ding na hi khol lo dan ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian tanu, Pasian tapate a dingin Pasian in hong kamciam khat om a, i tuahkhak khempeuh ama khut ah i ap a, Topa i koh nak leh amah in ah Topa in hong heisaksakin a hoih nadingin hong na heisak na na hi. Tua ahih manin tuate tuni-in ah khatna ah, i gen nop tua hi pah hi. A nihna ah, ci ni-in ah purpose. Pasian in bang dinga tua hih bang hong tuaksak hiam i cih leh, hih 28na le 29na i zop kei leh hi thei lo ve. 28na ah tuahkhak haksatna khempeuh i gen pen a taktaka Pasian ngimna ah Jesu i sut nading ngimna hi ve. Topa Jesu pen leitungah a kisap mahmah, mihing in i kisap pen inn tawh, mah giah nading tawh, tua ciangin ah nek le tak tawh, security ci ni in ah, Topa Jesu in tuate neihsa nei loin nungta. A inn ding om lo a, a nek ding koi a pan pai ding om lo a, a sih ding bek ngak hi zen ei. A hiang Topa Jesu nuntakna en leuteh patau het lo a nungta hi ve. Ei zong si veve ding, a hiang i sih ding i theih loh mana nuamtaka om hi uh hiau ve. Topa in ah a nisima ni khat khit ni khat nai ta ei, kum 33 a sipa in ah leitung nuntakna ah en leng a lungmuang hithiat a om hi ve uh. Tuni-in ah tua Topa i sut nadingin ah, Jesu i bat nadingin ah, Topa bang i cih ciangin ah Pasian in i nuntakna ciat ah ngimna nei e. Tua ngimna pen hih lai-ah a masa in ah, i gen nop pen 28na khempeuh pen 29na ah i tel theih nading om hi. A hang bel i buaina khempeuh Pasian Jesu Khrist i bat nading ngimna hi. Pasian in ah leitung bawl tunga kipatin mihing a bawlna pen ama lim le mel sun dingin hong bawl hi. Tuni tanah Topa in ah amah sun dingin hong deih. Galati hiah, hih lai zong koih ing in ah, Galati hiah nuai-a pen ah, hiah Galati a lian 4 a neu 19na bangah sawltak Paul in, ka tanote aw, note in Khrist na bat nading uh deih lua in ah, nausuak natna zah in ah note kong vei hi ci. Tuni-in ah Pasian in ah ei pen amah bang dingin, Khrist bang dingin hong deih mahmah na na hi. Tua ahih man i sepna mun khawngah mi in nang Khristian na hi a hong cih theih ding na kisam mahmah hi ve aw. A hang bel, i pa sun ding e. Tua ka gen ciang, ka tapa uh tua Tosi Thang Lian Mang in ah ka kitenna man uh en in ah, pa hong sun sing maw ci e. Amah zong nong sun mawk lo a, hong sun kei lecin buaihuai ding hi ven. A gentehna in, a vom bekbak khat khawng, samkil thilthel khawng hi lecin, nang koi lai pan hong piang na hi a cih ding khat hi ding hi in ah. Tua ahih man pa hong sun sing maw a ci in ah, i pa sut ding ei ve. I Pasian sut ding hi. Tua pen Pasian deihna hi. I lai in zong amah i sun ding hi ci e maw. A hang bel Pasian sun dinga Topa in ah, dawimangpa in amah sun dingin ah hong deih a, a hiang Pasian in a gelna pen amah sun dingin hong deih na na hi. Little Jesus dingin hong deih na na hi maw. Ei tuni-in ah tua i sepna mun khawngah missionary te hong pai man lo ding, pastor pa hong, Doctor Piang zong hong paipai thei lo ding. A hiang nang pen na omna munah, tua na tenna munah Jesu tangah om na hi ve. Tua innsung na na lut pen, tuate innsung, tua zum sung, ahih kei leh tua zato inn ahi zong, ahih kei leh mun khat peuh ah, tua pen Topa in ah ama min a om dingin hong na deih gige na na hi. A hang bel tua ngimna tawh Topa in ah ei hong koih na na hi. Tua ahih man Pasian ngimna pen amah bang dingin ei hong deih a, dawimangpa in i mel mahmah pan zong Pasian i sutna teng lakmang sawm e. Tu laitak banga a diakdiaka Western countries khawngah Pasian i sutna a bei nading a deih pawlte bangin numei le pasal nangawn kikhen nawn kei le deih e maw. Pasian in nu zong bawlin, pa zong bawlin ah, a hiang nu la hi lo, pa la hi lo cih khawng om le deih ei ve uh. Nepal tenah census nei uh inah, Nepal gama dingah a khatveina kisim napi census tua lai-ah male, female, nidang bel census a om ciang pasal maw numei maw cih bek a om ahi ve. A hiang tu Nepal ten zong tu kum mah, tu kum mah hi kum bulin Others zong koih e. Others va cih pen pasal la hi lo, numei la hi lo. Leitungah Pasian geelna tua om lo ei ve, others pen. Eden huanah others koih lo ei ve Pasian in. A hiang tu hun tak ciang mi pawlkhat i et ciang numei a le pasal a le a ang la en leng zong numei la bang, pasal la bang i cih ding i tel not lo om e. Pasalte pen numei bang tetek e. Numeite pasal bang tetek e. Lamdang ei le i leitung nuntakna. Tua bang sungah teng hi hang. Dawimangpa lungdam ngel ve, others ah maw. Tulai-in ah a min phuak uh a binary ci ei ve maw tuate. Binary i cih pen numei zong a ki-identify thei. Ahih kei leh pasal a ut leh zong pasal kici thei. Amau pen amau zahmawh nei a kisai lo. Ahi a ngaihsutna uh. Numei a kingaihsun in pasal hi napi numei a kingaihsun ahih man. Ahih kei leh numei hi napi pasal a kingaihsun ahih man. Tuni-in ah Pasian geelna pen ah i gender nangawn buai hi leh, ken bel America tun bel hi nawn kei in ah, a beisa kum bangzah lai hiam a ka thugenna zong khauh gen mahmah kei ve. Lai Siangtho bu tawh i nuntak nawn loh ciang i tuibuk zat nading zong America kibuai ta. Tulai a a kigawm a pasal zong lut theih, numei zong lut theih khawng tuibuk om ta hi. Tua ahih man tua pen khantohna i sak leh khansukna hi ve. Bang hang hiam cih leh ganhingte nangawnin a nu a pa tel ahi ve. Bawngtal khawng a nu a kibawl ngei lo ve. Maw, bawngpi khawng a pa kisa ngei lo ve. Tua ahih manin ah leitung creation itself, Pasian bawlsa na peuhpeuh, tuate in ah tua Pasian bawl bangin gamtang a, amah sun tektek a a bawl mihing pen in ah amah deih loin, Pasian geelna deih loin, ei le ei ki-uk nadingin ei le ei gender nangawn kiteel nuam hi. Tua lakah ki-om hi cih tua a gen nuam hi hangin, Topa in ah geelna nei a, tua a geelna pen ah ei amah sun dingin Topa in ah hong deih hi maw. In Topa in tua Khrist bat nadingah zat nih nei a, tampi zang inteh. Ahi hangin ah i zat pakpak dingin ah nih gen ni in ah, khatna ah a kammal zang ahi ve. Jesu i bat sem nangin, i siantho sem nangin, i nuntakna hong hahsiam sem nangin, Topa in a kammal zang a, tua kammal, Pasian kammal in ah ei nuntakna hong sui, hong sun pai letin, a ninte hong hahsiangin, na Lai Siangtho na sim ma sang na sim khit pen tampi phatuam. Zing ciangin zong tawmkhat Lai Siangtho a phattuamna zong gen lai ning in ah, bangbang hileh i Lai Siangtho in ah ei hong hahsiang a, Topa Jesu in ah ka thu hangin note na siangtho ta uh hi, ci in ah. Tua ciang, na thu in ah, na thu hangin amaute siangthosak in ci in. Tua sianthona, sanctification, nuntakna sianthona pen Pasian kammal a kingai ve, ute naute. Pasian kammal tampi i sungah om leh, tua a kammalte in i nuntakna hong uk tak ciangin ah ei ah telna hong piang hi. Tua ahih manin khatna, Topa in Jesu Khrist, Pa Pasian in Jesu Khrist i bat nadingah a kammal zang hi. Khatna maw. A nihna, i buainate zong zang hi. I buainate zong Topa in ah, Topa belh nading le thuakzawhna khawng sinna, ngakzawhna khawng sinna, vanleng khawng a gentehnan, vanleng hong tungpak lo, i vek a ngak khawm. Ahi hang i ngak dan kibang lo ve. Pawlkhat a phunphun om e. Tu tan hong tung lo ci-in ah lei khawng tuan kei. Lei a tot uh hang a vanleng lah hong tu ding hi tuan lo. Maw, awng gawp leng zong a vanleng hong tung ding zong hi tuan lo. Na khenkhat maw, I puak dan kibang lo ei ve. Tua pawlkhat pen in hong tun hun ciang tung na ve cin na tu hithiat in, a tuaten a tua ci tu hithiat hang hong zekai deuh cih zong om lo ei ve. Tua ahih man i tuahkhak ciatciat lakah, i tuahkhak ciatciat lakah i tuah dan zong na kibang lo. Buaina i cih zong kua Covid om lai in ah, Covid hong tun tung bang, a natna bang citana lauhuai hiam cih la kithei loin kilau lua hi mai. Shutdown gai ei ciang maw. A tua bek hi lo, mi si ziahziah, a mi a si ziahziahte zong tuhun hi le si lo ding dan hi ve aw. Lau lua in si hi mai thei hi ve aw. A taktaka Covid ci le zong a kisi mai ding dan hi maw. Tua ahih man kua hiam khat gen dan hi leh, tua Covid zong tun a om lo hi lo, tua natna pen bei hi lo. Ahi hang i immune system in maw, a la thei ding dana ei na om ta ahih mana tua sihpih nawn lo kihi zaw. Tua hi leh i buaina khenkhat pen, buaina khenkhat pen Pa Pasian hong kihel tak ciangin ah Topa lam ngatna in kizanga character hong piangsak a, haksatna khawng panin gamtat pha khawng, sianthona khawng, thuakzawhna khawng maw, thuak siam dan khawng. Hih endurance, Mangkama kici endurance pen thuakzawhna i ci ding hia. Tua pen bang a Greek kammal ah a kigen ciang suangtum khat pua a, tua gikei ci lo a puak keikaina ci ei ve. Mawk peuhmah, tua thuakzawhna i cih khawng na baih lo hi. Ahi hang Topa in haksatna i phuakkhakte, tuate tungtawnin ah ei thuak dan hong sinsak hi. Hih lai-ah sometimes cih la hi in ah, saupi hi in, a tomcik kong lak hi. Sometimes we must be hurt in order to grow. Khat veivei Topa in ah hong natsak hun om a, tua pen i a khantoh nading hi maw. Sometimes we must fail in order to know. I telsiam nadingin ah hong lawhsamsak cih bang. Ahih kei leh we must lost or lose in order to gain maw. I met nadingin ah hong lawhsamsak cih bang ahi zong. Tua ciangin ah, haksatna a taktaka, natna sung panin ah lesson hoih penpen kisinkhia hi ci. Ka thugenna ka gen ngei khat, pawlpi upa pa in ah kimanlah lua, Lai Siangtho zong kisim man lo, thu bel tawmtawm kingen man ci. A khe hek, a khe hek bek hi lo in ah, tuam a khauhte a hek bek hi lo in ah, kikhang ahih ciangah, a guh kikhang ahih ciangah, doctor ten tua a khauhte a tuamsak, a khuk tan tuamtosak. Kha khat val lum dikdek, Thuciam Thak bu a vekin ka simsuak kei ci. A dam ciang maw? Na khe langkhat zong dam kik kei henla, Thuciam Lui zong na zo vet lecin cih ding hi le kilawm maw? Ei pen manlah lua i ciangah, Lai Siangtho zong sim man lo i cihcih pen, a taktaka maw, Lai Siangtho sim man lo, phone pen nai khat val en man. I en nopte en man ve hang aw. Sim man, sim nading hun nei lo i cih pen, a taktaka i sim nop loh man na hi zaw. Tua hih lai-ah lesson khenkhat pen natna tung pana i sin ding om a. Tua ciangin khat veivei i vision pen a sian nading, i mit, i khuamuhna a sian nadingin khitui in a sawp sian kul ci hi ve. Ute naute, tua lakah Topa in ah Jesu i bat nadingin haksatna bang tuaksak a, tawmkhat nuam i sak ciang maw, no zong en leuteh, sum bang nong neih deuh uh ciang hong kipuah deuhdeuh ding nei ve uh a. Singapore a, Lamka pana Singapore a Haggai training dinga pastor nih le nupi khat pai. Tua pastor nihte pen in ah nitak kan nek cianga Lamka pana a tonpih nu, nupi nu pen a zonzon uh hang mu lo. Bang hang a mu lo hiam cih leh amah a om lo hi lo in ah, Singapore tua hong tun zawh a nitak lama aman a sam na kilsak gawp e. A sam a mam zitzet pen a sam na kilsak gawp ahih cianga amau a sam kil, a sam mahmah zong a lawmnu pen a sam na kil man ta. Ahih cianga i lawmnu koi lam tunga le cici ina a et et uh leh a lawmnu ina nuam na sa na uh hia hong cin a sam khong na kil bembam ci e. Ka lai sai. Tuni a i gen nop pen maw, i gen nop tak pen Topa ina haksatna khong tuahsak ciang, khat veivei nopna khong i tuahkhak ciang zong Pasian kimangngilh baih lua hi. Tua ahih manin Topa mai-ah kiniamkhiat gige nuntakna i zat nadingin ah Topa in ah haksatna khawng mah hong na phulsak zel na na hi maw? Ahih leh tun a thumna tung ni in ah the process. Jesu i bat nadingin Topa in ah thu li sem a maw? Tua a process ci ni in ah hong a zuih. Topa in tua lampi a tot. Khatna ah, amah in hong theikhol hi ci ve. He foreknew me. Pasian in ah hong thei khin ta. Ei pen, en Pasian i theih pen Topa tungah mawhna pulak a, Topa gun, Honpa Topa i san ni bek hi in ah. Ahi hang Topa in ah hong na thei khin bek hi loin i pian ma nangawn ah hong na thei khin na na hi. Ahih manin ah hih lai-ah Paul in ah thu um mite a dingin Pa Pasian in nang hong thei khin lua hi ci. Mangte la khat in ah, "He knows my name" cih la khat minthang mahmah hi. Amah in ka min thei. Ei pawl i min bang, hih lai-ah Senten na min uh sap hak a sa diam bel thei keng in ah. Maw, India a Kalate bangin ei pawl min bang sap hak sa mahmah hi. Dimnu bang Lucy a cih pen, Lucy ci-in a en leu zong Lucy a cih ziau ding pen Lucky ci teitei e. Mrs Lucky hisak e. Maw. A Lucky a pian nading om mahmah lo. Ahi hang amau tua tawh na na en khawm e maw. Pasian in hong samkhial lo. I min pen bangci in ah tomin sau ta leh Topa in hong thei na na hi maw. Hih lai-ah hong theih manin ah ama ta banga mel pu dingin hong na bawl na na hi. Khatna maw. A nihna hong sehkhol ci ve, predestined. Topa in hong sehkhol na na hi. Hong theihkhol bek hi loin hong sehkhol. Ute naute, ama ta bang dingin hong sehkhol. Ama vantungah phatna lasa dingin hong sehkhol. Amah tawh kikhawl dingin nuam a sa dingin Topa in hong sehkhol. Mihing in hong sehkhol bang ciang bel a taktaka a pian ma nangawna kigengen ding e. Leitungah Kawlgam pana siate khat in a gen, gamdang zin ding zong thu khat, America visa ka muh ni-ah ka khitui luang demdam ci e. Leitunga gam khat a min nei mahmah America visa ka muh ni-in ka khitui luang ci. A tua cipa pen mah in ah America hong tun ni in ah, vanleng tawh kong tun ni in ah, mi in bel hong phawkpih kenteh. Ahi hang hih gam hih bangzah a thupi pan Kawlgam a missionary hong kuan tuate gam tung ta ngei ka ci-in ka khitui hong luang leuleu ci e. Maw, ute naute, Pasian in i nuntakna hong sehkholhna, ama ta bang dinga hong sehkholhna. Nang lam pan bel Singapore tung hi mai thei. Ahi hang Topa in a tung dinga hong na sehkholhna na hi. Maw, i nuntakna aman ah hong hei toto in tua piang thei dingin Topa in ah a sehkhol lakah, tua a cidam a sehkhol lakah zong sehtak dinga hong seh phot ahi ve. Sehtak kei leu cin hih lai om lo ding na hi uh ciang maw. Sehkhol lakah a sehtak pawl na hi ve uh ah. A cina den, a tho zo lo, Singapore tung in ah Cih khawng om lo e, a sisuk pah ding a va pai zazen lo na hi uh ciang maw, phatin ah bangbang hi leh sehkholhna hi. Tua ciang a thumna, he called me, he called us. Aman ah hong sam hi ci ve. Pasian in ah tua ama tapa i bat nadingah hong sam na na hi. Hong pasak na na hi. Ute naute, mi khat peuh in hong sam leh, a lianzaw khat in hong sam leh, i lungdam lua e. Maw, a gentehna in governor bangin hong sam leh, chief minister bangin hong sam leh, ahih kei leh hih lai-ah gam ukte in hong sam leh, ahih kei leh na CEO khat un ah, nang nu, nitak an nekna hong kihi lo ci leh, ka laisai, i angtang ding e. Ahi hang Pasian in ei hong samkhol, Jesu Khrist sisan tawh hong samkhol, ama vangliatna sim dingin hong samkhol. Tua bek hi lo-in ah, amah in a sapkholhte pen, he justified them. Amah in dikkisakna ngahsak, Lamka pau leh siamtangsak maw. Mawhna kawkbang lo hi lo-in ah, ahi hang kawkbangsak lo ei ve. A mawhna a nei nawn lo hi lo-in ah, ahi hang mawhna a nei lo banga Topan seh ei ve. Tuni-in ah tua i Pasian pen in hong sampa, amah in ah ei dikkisakna, Jesu Khrist a, a si banga zipipa puan bangin ah maw, mo nei ding puan kizep bangin kei hong zem hi cih pen tua Topa in ah a geelna hi a. Tua bek hi lo-in ah, he glorifies me. I Lai Siangtho in ah, hih lai-a glorify cih pen ama angsung i tun tak cianga vantungmi i bat nading genkhol hi lo-in ah, amah in tuni mahmah ah zong ama pahtakte lakah hong hel, ama lungdamnate lakah hong hel maw, ama celebrate pihte lakah hong hel na na hi. Ute naute, mi in hong pakta khol lo mai thei. Ahi hang van Pasian in Jesu Khrist tawnin nang zong hong pakta, ama sungah hong pakta, ka tanu aw, ka tapa aw ci-in maw, hong pakta. Ahih leh tuni-in ah tua teng i gen zawh ciang, i gen nop i zawh nangah, what is my response maw? Hih bang teng om ahih tak ciangin bang hih ding ka hi hiam cih leh, i Lai Siangtho in ah Topa ei lama om ahih nak leh kua in ei hong langpang thei ding hiam ci. Hih lai-ah nisim nuntak nading bek hi lo, Khrist na bat nadingah kuaman hong dal zo lo hi cih nuam hi ve. En bel i buaina teng veng dingin ei buai lo a om ding cih ciang hi ei ve mihing lamah. Ahi hang Pasian lamah bel Khrist i bat nading hong dal teng khempeuh, tua teng palsat dinga amah bang veve ding i hihna maw, tua lam kawk hi. Tua ahih manin i gen ding khat pen bang gen nuam hiam i cih leh, tuni-in ah hih tan ka tunna, hih buaina teng khempeuh lakah hih tan ka tunna pen bang gen ding, Pasian pen kei ah, kei tawh a omkhop nak leh kua in kei hong langpang ding hiam? Ama geelna sungah om khin a, amah in kei hong sam khin a, aman kei hong thei khin ahih leh maw, kuan kei hong langpang ding hiam? Tua ahih manin every problem pen, buaina teng pen stepping stone, siksan zong hi thei. Ahih leh hong dal suangtum zong hi thei. Pawlkhatte a dingin hong dal suangtum beka na muh leh kamsiat huai mahmah. Ahi hang Topa hih buaina pen siksan in hong zangsak in i cih leh Topa in siksan in hong zangsak a, amah Topa Jesu Khrist batna ama lam hong zuansak hi. Tua ahih manin leitung nuntakna khum zaw ding maw, kha zaw ding maw ci a pai e. I tuahkhakte pan maw, kha semsem thei, ahih kei leh khum semsem thei nuntakna hi. Tua pen na deihtelna kingai, Pasian sunga na ki-apna kingai, nang na tuahkhak teng na surrenderna kingai. Tua pen tuni-in ah i gen nop hi. Dawimangpa in ah i nuntakna bang gen nuam hiam cih leh, hoih kei teh, hoih zo tuan lo hi teh maw, maisak tuan zo tuan kei teh, Ahih kei leh na nuntakna pen buai lua ta, mess up. Nang pen disappointment, mite lungkim nang tung lo, failures na hi hong ci mai thei maw. Tua pen dawimangpa vai hi. Ahi zongin ah Topa Pasian in ah bang ci nuam hiam cih leh, a gentehna in hih lai-ah, i aw i zak khat pen tun na khial kik zel vele. Na pau khial zel vele maw. Na gamtatna lui pen na gamta kik vele ci ahi zong. Tuate bek hi loin, hih teng khempeuh ah maisakna na ngah zo diam ci. Na respond nading, na dawn nading pen Khrist sungah ka omin, Pasian in ka mawhna khempeuh Khrist hangin hong maisakin, ama ta ka hi ta in, ama hehpihna sungah nungta ka hi hi. Tua ahih manin na khempeuh ama Khrist hangin a zo ding ka hi hi, ci-in ci hi ve. Tuni-in ah i zawhna a bul-a i gen buaina khempeuh nangawn i hoih nadinga bawl Pasian in ah ei manlah lua ahih man en bel zan khat thu khawngin piang zangzang le deih e. Tua bang zungzung leh ei buaihuai lo ding e. Tua Aladdin tangthu a banga a magic lamp a zut leh, bang kici a, genie kici a sunga ina bang ci a wish hong genin bang deih. A tua dan a ut hi mawk hi ve i om dan. Nang bang deih. Tua banga hih ziauziau leng ut e. Dahpakhuang nei a. Dahpakhuang bengin, sa tampi, ahih kei leh inn hoih khawng ci leng ut e. Ahi hang maw, beng beng ta leng bangmah pai lo. Kum khat kum nih bang i bet phot kei leh bangmah hong piang lo. Tua Pasian dan ahi ve. Kei lam bangmah hih zo keng ei, nang a dang teng, nang hih khempeuh hi ta hi ei, i cih ciang Pasian kipan zel e. En bang hi cia i hih leh hi ciang piangin i cihte pawl pen sau paisak lo ve. Maw, ahi hang Topa hehpihna hi. Tun zong nang bang cia Singapore tung thei bang hong kicihcih ding e. Ei bang thu i nget leh an bang i, an i tan leh kitung mai ahi na cih uh leh bel an tang tampi a tung lo om ahi ve. Maw, nang sanga laisiam zaw a tung lo tampi om ahi. Ahi hang tua na tunna hang tak pen Topa hehpihna hi na cih gige ding uh kisam hi. Ama khut om kei leh tung lo ding na hih photphot ciang maw. Tua ahih manin dawimangpa in a khut tawh hong kawk hi. Na nuntakna mess up ei. Maw, nungak vive a tamzaw bang hi ding na hih manun ah pasal zong nei man lo lianga na sem. Leitung nuntakna cik ciang zong pasal nei mah ding ka leh, cih hun tam mahmah ding hi. Topa Pasian ziangah en inla, amah hopih in, amah in ah na vai teng khempeuh hong sik ding hi ci e maw. In i zawhna thu thum tawh tomcikin hong zo ning. Hih pen in ah, hih lai-a kong koih pen bang koih ka hiam cih leh kep, pearls thu ei ve. Leitungah kep pen amah a bang dinga hih khitang khawnga, bilbah tang khawnga man tampipi hong kizuak kep pen bang ciang piang hiam cih leh, hih kep pen in ah, a an ne dinga amah a kam, amah a kihon cianga tua a tui tawh, banga sehnel neng na lut ahi ve a sungah. A lut cianga tua sehnel a sunga ama salaka hong lut pen amah in ah zadah lua ahih man a cil tawh tua a sehnel tuam ahi ve. Tua a sehnel hong tuam pen tua pana tua keptang piang ahi ve. Sehnel tam a lutte a tang tam na piang hi mai. Ahih leh en tuni-a, khi khawnga i awh theih bilbah khawnga kibawl thei, tua kep pen, sumbawlna kizang kep pen. Hih kep in ah na a sak mahmah, nopmawh a sak mahmah pan hong piang na nei. Nopmawh sa mahmah thuak zo lo a kisak pen, a cil tawh a na tuam leh, tua in ah tua keptang khawng piang e maw. Tua panin bang gen nuam hiam cih leh, bad things, a hoih lote zong Pasian khut ah a om tak ciangin is for my good hong hi ding hi. Maw, Topa in ah all things a cih pen, na khempeuh a cih pen ah Topa khut ah a om nak leh, tuni-in ah a nihna, hatlohna ka neihte zong for my strength, ka thahatna na hi zaw. Ute naute, ka nu dam thei kei na cih khawng, ka pa pen in innsung vai si zo kei ci ahi zong, mipa bang kei i cih khak zong om kha thei. I hawmthawh nang zong om mai thei. Na thungetnget nang a Topa nong pia na hi mai thei. Tua ahih manin ah i hat lohna pen i hat nadinga Topa in ah hong sinsaksakna na na hi kha ding hi. Tua bek hi lo-in ah i hoih lohnate zong Pa Pasian mai-ah i mel hoih nadinga Topa na bawlna na hi maw. Tua hanga Isaiah sungah vut a suaksa pen beauty of the ashes maw. Vut bang a suak khinsa pen amah in a hoih penpen suaksak hi ci e maw. Topa Pasian in a hoih lote a hoih suaksak a, tua Topa khut in ah nang le kei hong lom nuam, hong zang nuam hi. Tua ahih manin tuni-in i buaina nangawn Topa in ah deihna nei a hong pua, hong tuaksak hi. Deihna nei Pasian in ah tuni tak tua thu i nget nadingah na deihna Topa hong telsak inla, tua ka tel ciang zong lungkia loin nang tungah hong kingasak in. Kei lam pen kinawh hing, a yang Topa nang zekai ngei kei teh maw. Zekai ngei lo hi. Pa Pasian pen a zekai loh dan. Sarah pen kum 90 hi-in nau paisak lele. No, nurse ten thei mahmah ding hi ve uh cin. Nau pai nading piang vet lo. Kum 90, thugenpa khat gen danin gen leng, ciangkhut khat tawh nau paisak hi, ci he. Amah, tua pen Topa zekai lo cihna hi ve. Ama sep ding bangtak sem ahi. Tuni-in ah i zawhna ah i vekin ding khawm ni in maw. Thu ngen khawm ding hi hang. Thu ngen khawm ding hang a, Topa mai-ah, Topa na deihna, kei a ding na deihna pen, all things work together for good to those who love God cihna ahih manin, keima khomkhom in nang hong it ing ei Topa. Ka tunga piangte khempeuh hoih dinga hong bawlsak, hong heisak thei Pasian, na khut sungah hong ap ing ei ci-in ah thungetkhopna nei ni-in ah a zawhna ken hong nei ning. Thu ngenkhawm ni leh. Pa Pasian, lungdam ung, tuni takin ah na kammal tungtawnin nangman ka haksatna uh zong, ka buainate uh zong nangma hehpihna tawh hong sam, hong kem, hong cing, lungdam hong ko ung ei Topa. Nangma hehpihna in ah ka nuntakna uh, ka tuahkhakte khempeuh uh nang hong itte a dingin a hoih nadingun sepsak hi kici ahih manin, nangma sepsak, nangma seh tua munah hong tengsak in. Lungdam ung ei Topa, tuni takin zong nangma hoihna hih bangin hong zangsak na hih manin ah lungdam ung ei. Aw, nangman ah khat veivei ka tuahkhakte hangun ka thau nemin, ka lung uh kia in, mi tuah ngei loh tuak bangin kiseh in, Topa, puak zawh loh bangin ka neih laitakun nangma hehpihna, na hehpihna khut ka muh nading uh hi in, nong huaina khut ka muh nading uh na hi in, nong hehnepna khut, nong thadim kiksakna khut ka muh nading uh na hi gige ahih manin, tuni takin Topa, nangma thu siksana, hansuahna ka kineihnate khempeuh uh nangmah in minthanna tang ta in. Jesu batna dingah nangma geelna ahihna phawkin ah, Topa, tuni-in ah ka nuntakna uh ah nang bang semsem dingin nangmah tawh kikhawl a, nangmah aw za a, nangmah tawh kikholhna nuamsa ngiat dingin ah thupha hong pia in. Tuni tak hun nuamtak nong ngahsak, nong zawhpih lungdam hong ko hi ung. Tu-in i Pa Pasian hong hehpihna thupha, a Tapa Jesu Khrist hong tatkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho ompihna, gualzawhna, matutna, amah batna, tu le tawntungin eite lakah khansakin om ta hen.